Léiwen Daniel, Monseigneur Frank, léif Matbridder, léif Schwësteren a Bridder alleguer. Et ass e wonnerbare Schrack, deen s du haut méchs, Daniel, wou s de dem Ruff vum Herrgott wierklech nogelauschtert hues, an en Nolauschteren, wat net passiv ass, e Lauschteren, wat dozou féiert, dass de dech engagéiers fir Christus a seng Kierch. An der éischter Lesung gëtt vum Samuel geschwat a vum Eli. An d'Priistertum an der Kierch vereenegt souzesoen de Samuel an den Eli a bréngt nach eppes derbäi. De Samuel, dat ass deejéinegen, dee jonk ass an dee Christus nach net esou gutt kennt. Dofir brauch en eng Hëllef, fir kënnen ze discernéieren, wou dee Ruff vu Christus un en ergeet. Mä hannenoten ass hien als Prophéit deejéinegen, deen déi Intimitéit mat Gott huet an duerfir säi Ruff all Dag liewe kënn. De Samuel ass deejéinegen am Alen Testament, deen net fäert, fir ze schwätzen, deen net fäert ze soen, wat richteg a wat falsch ass. De Samuel ass deen, deen net op seng Popularitéit setzt, mee op d'Wourecht, op d'Wourecht vum mënschlechen Handelen, an deen et och net fäert, dem Kinnek David souzesoen ze soe wat richteg ass a wat Sënd ass. A mir misste vläit alleguerten an der Situatioun vun der Welt haut heiansdo déi Parole prophétique vum Samuel hunn, déi Parole prophétique, déi seet, Esou geet et net. Mee fir déi Parole prophétique kënnen ze hunn, do muss een déi Intimitéit mat Gott hunn, déi de jonke Samuel nach net hat an duerfir dee Ruff vu Christus net deite konnt, mee déi Intimitéit mat Gott, déi heen hannenoten als Prophéit hat, well nëmmen doduerjer konnt hien am Numm vum Herrgott schwätzen. An et ass am Fong geholl duerch déi Intimitéit mat Gott, duerch dat Liewen am Gebiet, dat der hëllefe wäert an dengem Priistertum de Wëlle vum Herrgott ze erkennen. Et ass liicht de Wëlle vum Herrgott ze erkennen, wann s de vun uewen, vum Poopst, vum Bëschof eppes gesot kriss. Dat ass een Deel vun der Medail. Mee et ass och wichteg, de Wëlle vum Herrgott ze erkennen an de Gleewegen, an de Mënschen, wou an deene Leit, déi der wäerten uvertraut sinn am priisterlechen Déngscht, de Wëlle vum Herrgott och duerch d'Liewe vun der chrëschtlecher Gemeinschaft sichtbar gëtt. A fir dee Wëllen ze erkennen, brauch et déi déif Intimitéit mat Gott duerch d'Gebiet an duerch d'Liewen, fir esou ze soen den Herrgott an allem ze fannen a fir kënnen a sengem Numm ze schwätzen. Den Eli war de Priister vum ale Bond, an als solche war en och fir Opfer, fir Sacrificen zoustänneg. Du bass och beruff, elo am Déngscht vum Altor ze stoen. An nodeem laang Zäit den Aspekt vun der Eucharistie als Herrenmahl betount ginn ass, ginn an deene leschte Joren an theologesche Bicher och nees doniewent den Aspect vu Sacrifice, vun Opfer betount. An dat ass eng ganz wichteg Saach, well mir liewen an enger gewëssener Spaassgesellschaft, wou Opfer oder Sacrifice eppes ass, wat net cool ass. Mécht ech keng Frënn, wann een doriwwer schwätzt. Mee déi Leit, déi bestuet sinn ënner eis, déi wësse vläit am beschten, dass keng Léift unni Sacrifice méiglech ass. Et kënn een nëmmen e Mënsch wierklech gären hunn, et kënn een nëmmen Léift liewen, wann ee prett ass, och Sacrificer ze maache fir deen aneren. Soss geet et net op hanneno, soss gëtt en Echec an der Beziung. An de Jesus um Kräiz lieft eis deen Aspect vum Sacrifice aus Léift fir all Mënsch, dee geschafe ginn ass, elo geschafen ass a geschafe wäert ginn. An deng Aufgab ass et, fir déi Léift vum Herrgott auszedrécken un all Mënsch, deen s du an dengem pastoralen Dingscht wäers begéinen. An duerfir ass och de Sëtz am Liewe vun dier Léift zu all Mënsch an der Mass, an dem Sacrifice eucharistique, an dem Sacrifice de louange. Duerfir sief trei zu dier Mass. Du muss an déi Mass erawuessen, dass de wierklech do duerch dee liturgeschen, eucharisteschen Déngscht en Dinger an e Brudder vu Christus gëss, dass de an d'Mentalitéit, an d'Léift vu Christus erawuesse kënns. An dass awer da gläichzäiteg dee Sacrifice net just e Ritual bleift, mee dass de dat liewe kënns am Kontakt mat de Mënschen. An do wäert dann och vun dir Sacrifice gefrot ginn, well et kënn een net de Sacrifice vu Jesus feieren a selwer kee Sacrifice op sech huelen. Dat geet net. Een wichtege Sacrifice, dee war jo schonn bei denger Diakonewei, wou s den Zölibat versprach hues. An den Zölibat, deen d'Kierch jo virschreift, ass en Zeeche vun dier Léift fir all Mënsch. Dass du verzichs op eng Léift zu enger Fra, op eng Léift zu Kanner, fir déi Léift, déi de Jesus an der Mass an um Kräiz an Opersteeung weist, fir déi all Mënschen ze weisen, déi s du begéins. Dat heescht dann awer och, dass dee Sacrifice och vum Zölibat net verstane gëtt, wann s de net dat als Léift liefs zu de Mënschen. Da gëtt et als eppes Onmënschleches gesinn, als eppes wat just trennt an net als eppes wat eng Quell am Fong geholl si fir eng Léift zu all deene Leit déi s de begéins. An et wäerten nach aner Sacrificë kommen, déi kennen ech net an déi kenns du och net. An dat ass heiansdo gutt esou, well mer soss kinnten de Courage verléieren. Mee sief gewëss, an dat kënn ech dir aus menger Erfahrung, ech sinn och net, sinn der hei, déi vill méi laang geeschtlech si wéi ech, bei mir sinn et elo 26 Joer, do kommen heiansdo haart Stonnen an Zäiten, mee ni, Léiss déi Léift vu Christus dech am Stach. An du wäers erliewe mussen oder kënnen an däerfen, dass ee gläichzäiteg kënn heiansdo d'Häerz schwéier hunn a gläichzäiteg gëtt d'Häerz gefëllt mat der Freed, déi nëmme vu Gott kënnt. Mee dass däin Häerz da gefëllt gëtt mat der Freed, déi nëmme vu Gott kënnt, duerfir brauch een Trei am Gebiet. Well soss rëtscht een aus. Dann huet een hernote just dat Schwéiert an da packt een dat net méi. Mee et ass d'Gebiet, déi engem ëmmer nees nei Hoffnung schenkt, déi ëmmer nees en neien Depart gëtt, déi ëmmer hëlleft, fir d'Welt an engem anere Liicht ze gesinn, an der engem Liicht vu Freed a vun Hoffnung, am Liicht vun der Opersteeung. Well, an dat ass de groussen Ënnerscheed zum Eli, am ale Bond an an all deene Reliounen, déi Sacrificë kennen, Do muss een eppes dout maachen als Sacrifice. A mir kinnte jo och, muss ech och dat Wuert Abtötung, dat kinnt ee falsch verstoen, am Sënn vum ale Bond, dass eppes dout gemeet muss ginn. Mee, wéi dat drëtt eucharistescht Héichgebiet seet, Fir eis ass de Jesus dat liewegt Affer, dee liewege Sacrifice. An doduerch ännert sech alles. Well doduerch, dass de Jesus dee Liewegen ass, dee an enger Kierch lieft, et ass heen, dee senger Kierch virsteet, et ass heen, deen de Sacerdoce huet a senger Kierch, an e léisst eis dru participéieren. Et ass hien, dee Liewegen, deen net nëmmen Affer, mee selwer Priister ass. An doduerjer kënne mir deen Aspekt liewen, soss wier dat vill ze grouss, vill ze schwéier fir eis. An hien, deen de Liewegen ass, hien ass och deen, deen ëmmer wäert bei der sinn, deen dech net nëmmen en Dinger nennt, deen s de jo bass, en Dinger, mee och well s de Dinger bass, well s de am Dingscht stees vu sengem Papp, vun him am Hellege Geescht, mee och am Dingscht vun der Kierch, vun alle Fraen a Männer, dass de hir Suergen, hir Freed deele kënns, dass de sou ze soen och e Brudder gëss vun all deene Leit, zu deenen s de geschéckt bass. Dass de doduerjer och déi Verbonnenheet grad mat Christus liefs an aktuéiers, déi Verbonnenheet, déi an der Mass do ass. Heiansdo hu mer jo esou zwee verschidde Priisterbiller, een Priisterbild ganz an der Seelsorge an ee Priisterbild, wat ganz sech op d'Liturgie bezitt. Déi zwee sinn einseiteg. Déi gehéieren zesummen. Sécher, deen een huet de Charakter méi fir dat eent, deen anere méi fir dat anert. Do misst ee vläit dann am helle Sënn vum hellegen Ignatius heiansdo och den Agere contra soen, dass een dat eent méi betount, wann een zu deem anere méi higezunn ass. Mee dass déi zwee zwee Volete si vun deem Priistertum. An déi zwee sinn noutwendeg, fir eng Balance ze halen am priisterleche Liewen, fir dass däi Liewen als Geeschtlech Fruucht bréngt. Mir hunn eis ze vill un de Mësserfolleg gewinnt. Un e mënschleche Mësserfolleg, wou mer da soen, jo, mir schaffe jo fir d'wäit Zukunft, mir schaffe fir d'Räich Gottes. Dat stëmmt alles. Mä wann et wierklech d'Wierk vum Herrgott ass, dat mer maachen, da wäert dat Wierk och Fruucht bréngen. Net op eng Manéier, déi ee statistesch beweise ke, selbstverständlech, well dat ass jo näischt, wat mir maache kënnen. Et gëtt vu Gott gemeet. Mee Gott séchert eis zou duerch d'Helleg Schrëft, dass wa mir alles maachen, wat an eiser Kraaft steet, an dat ass net ëmmer vill, mee wa mer dat alles maachen a grousser Éierlechkeet, a grousser Direktheet, dass dann eist Liewen och wäert Fruucht bréngen. An duerfir vertrauen ech der virun allem elo als jonke Geeschtlechen d'Kanner a Jugendlech un. Si brauche jonk Geeschtlech, déi mat hinnen Dommheete maachen, déi mat hinne spillen, sech mat hinnen amuséieren, mee déi se och hiféiere kënnen zu Christus, déi se hiféiere kënnen a Gebiet. Net nëmmen, dass se an d'Mass kommen, mee dass se un déi Mass deelhuelen, dass se d'Christusgeheimnis entdecke kënnen an dass mer esou eng Kierch hunn, déi net nëmmen eng Kierch ass vu Leit wéi mir, vu groen Hoer, mee eng Kierch wéi déi, déi hei virun eis sëtzt an der éischter Rei an an der zweeter Rei nach zum Deel, vu jonke Leit. Déi gären heihinner kommen, déi faszinéiert si vu Christus. Gëff deng Faszinatioun vu Jesus Christus un d'Mënsche weider. D'Mënsche brauchen dat. Gleef net un déi grouss Axiome vun eiser Gesellschaft, dass et engem nëmme gutt geet, wann de Portmonni wiisst. Eise Portmonni ass laang gewuess. Duerch de Brexit wäert e elo vläicht e bëssen ofhuelen nees an Europa. An dann ass eng Geleegenheet do, fir eis nees ze besënnen, ëm wat et am Liewe wierklech geet, dass mer déi Topegkeeten ophalen an dass mer eis wierklech besënnen op dat Fundamentaalt, wat eis am Liewen dréit. Léiwen Daniel, ech weess, du wäers dat maachen. An du kënns et och maachen, well s de de Support hues vun der Kierch vu Lëtzebuerg. An ech hoffen, dass all déi Leit, déi haut hei sinn, net nëmmen un der Mass deelhuelen, mee och fir dech biede wäerten, an net nëmmen haut, mee och déi aner Deeg. An ech weess, dass du och vun denger geistlecher Gemeinschaft gedroe bass, déi der Stäerk gëtt, déi der hëlleft. Och hinnen hei e grousse Merci. An ech si sécher, dass den Herrgott un dir vollende wäert, wat en an dir ugefaangen huet. Merci fir däin Engagement a loosse mer zesummen dem Herrgott Merci soen, deen trotz der Schwaachheet, der Schwächt vun eiser Kierch net ophält, jong Leit ze ruffen an de radikalen Dingscht vu Gott an an de radikalen Dingscht vun de Mënschen. Amen.